Iola Gruffydd lives in Gwynedd and she has a child with multiple learning and physical disabilities. This is her experience of family life over the past 10 years. Well, un o'r ddeg mlynedd yn ôl ges i efeilliaid ac oedd un o'r efeilliaid heini gito wedi cael ei enni efo anaf i'w ymennydd sy'n golygu bod gynnu fo anabledd corfforol ac anabledd dysgu dwys. Felly o'r cychwyn oedd na nifer fawr o bobl yn ymwneud â ni'n bywyd bob dydd. Da ni wedi derbyn tri math o wasanaeth. Da ni wedi derbyn gwasanaeth sydd yn gwbl ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Er enghraifft, meddygon teulu ni yma'n Wein Fawr, mae pob aelod o staff y feddygfa yn siarad Cymraeg a Saesneg. Ac felly, da chi'n gallu cerdded i mewn a derbyn gwasanaeth cwbl gyfartal yn Gymraeg neu yn Saesneg, a hwnnw di'r gwasanaeth gorau posib i ni dderbyn. Da ni wedi derbyn gwasanaeth lle mae o'r gael mond trwy gyfrwng y Saesneg. Does a ddim ymdrech o gwbl o ran y gweithiwr i ddefnyddio'r Gymraeg efo ni fel rhieni nag efo gito sydd mond yn gallu siarad Cymraeg. Wel, mae gito'n gyfathrebwr da iawn yn Gymraeg. Mae'n gyfathrebwr naturiol, mae gen o iaith gyfoethog. Ond doedd o ddim yn gallu cyfathrebu efo'r gweithwyr yma. Oedd o'n gofod dibynnu arna i gyfieithu drosto fo pan oedd eisiau deud rhywbeth ac i ddeall beth o'n nhw'n ddeud wrtho fo. Mae gito wedi colli allan ar rhai gwasanaethau oherwydd bod y gwasanaeth ddim ar gael yn Gymraeg. Ac felly, doedd o ddim yn addas i ddyfo i dderbyn, doedd o ddim yn rhan o'r gwasanaeth. A da ni wedi derbyn trydydd math o wasanaeth, lle dydy'r gweithwyr ddim yn hyderus i siarad Cymraeg efo ni fel rhieni, ond maen nhw yn defnyddio'r Gymraeg wrth siarad efo gito. Maen nhw yn defnyddio hynny o urfa ganddyn nhw, maen nhw'n cyfathrebu hefo fo, ac mae o, dwi'n meddwl, yn teimlo reit gyfartal. A mae gen i barch at y gwasanaeth hwnnw, dydy o ddim ar gael yn Gymraeg, ond mae yna ymdrech yn cael ei wneud i ddefnyddio'r Gymraeg ac i gydnabod pwysigrwydd defnyddio'r Gymraeg efo gito fel bod o'n rhan o'r gwasanaeth. Dwi'n meddwl bod i rhaid i reolwyr ddeall pwysigrwydd cyfathrebu. Heb y cyfathrebu hwnnw, dydy o ddim yn wasanaeth effeithiol.